abantu abange ngokwegena bale so mostly naye bagutumika se amangana amange onekero omonto atete gotuma asegete onekero guchigopiki omwana kuri skuru abantu mbabwate that trust asomosubati bamete ngina muntu kobwaba bande ega abantu mbaguitabete abantu mbangitabete abantu mbansigete ngwana kanyora customer na bego approach enyora no musubati tabanga ntindi kuli na pikipiki yo yes ine challenge abange mbale bakwanganga more especially kere mbure yatule mbale bakwanganga musubati tagombogoli because bona go feeling ana bora moyeli egente kyongo goitekero moira segete so that means nga ngogenda olege ka coach koira na busensa mbili Kiko cha balance yo Bible ne gasi yawo. Eko be challenge sana. More especially bono bunancho mu Bible mbota abana kinyaruka. Eko be challenge. Koba we kurisa abana bawo itukuligima. So emine tinga mambi before tarasoka rasimo babange. Lanji rasimo na ndo lengerelinga abana bali natika nyomba. Naki. Donye korange ogenda orolenga ingi bakoli. Obagolere lunch and then naenda ogende. Ande marogo baboyigo naende kwali. Muga kubona abwate ni challenge negeti chakya ogokora. Onye tonyo it's still okay. Because nataka kumanya ngo muga yago nero ya kweto koboko wegera mangana y'epigipigi. Kandi one sister yago you have a